Butandu ezirikuhika 357 nizigambwa ngu nizo zibaire omu kyanga ekya Mbarara City ahu omu kyanga ekya Rwizi abantu abafiire nibahika 425. Omuri Mbarara City abantu barikuhika 82 nibo bafeereireho omuri za butandu. Omugambirizi w'ebyanguuto omu Uganda, SP Kananura Michael Ashoboreire aha nshonga ya Rwizi okushanga ngu etungire omwanya gw'okubanza omu kutunga za butandu. Ku orikubaasa kuba noomanya ngu emotoka yaaba yaija otujwa nooyeyongyeramu kukora excess passengers, itwe nituba twaheza. Ku orikuba ori emotoka ekavuga kubi, obu driver asinzire, Otahunama, teera esimu otugambire nka pooriisi. Butandu ezi tizitsigire abapooriisi bashutami, ASP Musinga Norman yaaragiira abarikukurira ebyiruka omuri Mbarara City okutandikiraho okukwata abo boona abarikuhenda amateeka g'enguuto na n'okukora omurimo gwabo nk'abapooriisi b'ebyanguuto. Enforcement, Enforcement, eki turikweta operations zaaba rejuvenated. Zaagaruka aha mihanda, abaserukare baatandika kukwata abo abahenzi b'amateeka. Ebiragiro ebi abihaireyo obwo bari omu rukiiko orubaire aha disiturikiti eya Mbarara eizooba erya nyomwabazyo ahu abapooriisi b'ebyanguuto babugaineho abanyadiini, aba boda-boda, abakuru b'amashomero, ba maneja ba baasi ahamwe n'ebitongore ebindi. Okurugiirira ahari report, boda boda nizo zitsingireyo okureeta butandu nikwo Musinga kugira ngu nibaija kuteekaho omushomo gw'amateeka g'enguuto ogw'aba boda boda beebembeirwe aba pooriisi. Twaragiira, twagira kandi twikirizana ngu tuteekyeho training centres omuri city ya Mbarara. Eyebembeirwe aba traffic na Pooriisi, IOV, abeebembezi ba bodaboda, abeegyesiibwe road safety bateekyeho training program y'okubashomesa. Ogu ashabire abeebembezi okurekyera aho okutaahataaha omu puroguraamu za pooriisi na munonga baaba nibakwata abo abarikuhenda ebiragiro. Emotoka zoona ezitaine bikuubo Yaagira ngu nazo bazikwate ahabw'okuhenda ebiragiro. Twataho n'ekiragiro kwata ezo emotoka ezitaine ebikuubo. Abanyambarira mwahemuka. Naabeshengyereza kandi nimbaragiira mugyende muteekye ebikuubo aha motoka ezo. Waaba noomanya ngu ori omu transport sector ori ow'okuvuga emotoka enkye, ekikuzibira kugitaho ekikuubo niki? SP Kananura Michael yahiga abashuubuzi obutahunama baaheza kunyigisirizibwa. Aba boda boda ahamwe na ba maneja nabo baashoboorora bimwe aha bi barikuteekateeka ngu nibyo birikureetaho za butandu. Nyowe naningira ngu ekikureeta accident munonga munonga n'emicwe omushaija yakugira. Oruguuto waaba novuga emotoka nibakikuhereza ekitiinisa, respect. Twera zatumaraho nayesiga yaihaho ekyomumaisho asigaho ekyenyima tihaine ekyakutuka kugira ngu hariho oku waraba omanya ngu oriija orucwera niruhango tihariho post yoona erikworeka ngu cwera yagira eta. Oshusha ngu owa boda boda kandi nibarumiira n'aba boda boda aba takisi aba nimutuma mazima n'ekigambo nibo bakukitwara yenda ekishumuuzo orimu orabaho otumye na musaabaze Ahakuba itwe nka boda boda leaders tukabinga abavugi aba aha independence. Amakuru aga gashakwa Susan Arinomugisa.